ሰላም ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? በዛሬው ቪዲዮአችን የምናየው የግሬድ 11 ሂስትሪ ዩኒት 4 ቻፕተር 4ን ከባለፈው ቪዲዮአችን የቀጠለ ነው። በባለፈው ቪዲዮአችን እንግዲህ ቻፕተር 4ን ጀምረናል። ቻፕተር 4 እንግዲህ the middle age and the early modern world from 500 AD up to 1789 የሚለውን ቶፒክ ነው የጀመርነው። እንግዲህ 4.1 ላይ the European middle age የዩሮፒያኖች ሚድል ኤጅ እና ዌስተርን ሮማን ኢምፓየር እንዴት እንደወደቀና ዳውን ኦፍ ደ ሚድል ኤጅን አይተናል። እንደዚሁም ኢስተርን ሮማን ኢምፓየር ወይም ባዛንታይን ኢምፓየር እንዴት እንደነበረ ወይም ኢስተርን ሮማን ኢምፓየር ከዌስተርን ሮማን ኢምፓየር ኮላፕስ አድርጎ እንዴት ለረጅም ዓመታት የቆየበትን ሪዝን ስለ ኤዥያ ማይኖር አይተናል። ዌስተርን ዩሮፕ ዱሪንግ ደ ሚድል ኤጅ ጊዜ ላይ የነበሩት ዌስተርን ዩሮፒያኖች እንዴት እንደነበሩ ስለ ግሪክ ሮማን ስለ ጀርመኒክ ኤንድ ክርስቲያን ትራዲሽንም አይተናል። በዛሬው ቪዲዮአችን ደግሞ የምናየው የ4.2 ላይ ሜን ፊቸርስ ኦፍ ሚድል ኤጅ የሚለው ነው። እንግዲህ ሜን ፊቸርስ በሚድል ኤጅ ጊዜ ምን ነበሩ፣ ምን አይነት ባህሪ ነበረው ሚድል ኤጅ የሚለው ነው የምናየው። ሜዲቫል ዩሮፕ ዋዝ ፊውዳል ኢን ሩላር ኢኮኖሚ። እንግዲህ ሜዲቫል ዩሮፕ በዛን ጊዜ ፊውዳል ነበረ የነበራቸው ኢኮኖሚያቸው ላይ ፊውዳል ነበር። ፊውዳሊዝም ምንድነው ስንል ፊውዳሊዝም was a slowly organized system of rule in which powerful local lords divided their land holders among lesser lords። እንግዲህ ፊውዳሊዝም የምንለው ኦርጋናይዝድ ሲስተም ኦፍ ሩል ነው። ሉዝሊ ኦርጋናይዝድ ሆነ ሲስተም ኦፍ ሩል ነው። ፓወርፉል ሆኑ ላርድ ሎርዶች አሉ ወይም የበላይ ሆኑ መሬት ከበርቶች አሉ እና መሬታቸውን እየከፋፈሉ ከነሱ በታች ስልጣን ላላቸው ሰዎች የሚሰጡት ነው። In the exchange the lesser lords or vassals became loyal and gave service to the great lords። በዚህም ማለት መሬት እየከፋፈሉ ከነሱ በታች ላለ መሪ ሲሰጡ በዚህ ምትክ ምን ያገኛሉ? እነዚህ ላንድ ሎርዶች ወይም የበላይ ሎርዶች ምን ያገኛሉ? ከነዚህ መሬት ከሰጧቸው ሰዎች ሰርቪስ አገልግሎትን ያገኛሉ ማለት ነው። The time when feudalism developed varied from place to place, varied from place to place. its practice short change over time። እንግዲህ ፊውዳሊዝም መጀመሪያ ዴቨሎፕድ ካደረገ ከቦታ ቦታ ይለያያል። ፕላስ ደግሞ ፕራክቲሱ ከጊዜ ወደ ጊዜ እንቅስቃሴ ከጊዜ ወደ ጊዜ እየቀለወጠ ነበር። ፎር ኢንስታንስ ለምሳሌ it developed as early as 4th century in some parts of Roman Empire where we can see dependent peasants called colony። ለምሳሌ በአራተኛው ሴንቸሪ መጀመሪያ ላይ ነበረ አንዳንድ የሮማን ክፍሎች ላይ ዴቨሎፕ ያደረገው የሚተፈጠረው እና በዛን ጊዜ ዲፔንደንት የሆኑ ቤዛንቶች ወይም ጥገኛ የሆኑ ገበሬዎች ኮሎኒ የሚባሉ እንደነበሩ ማየት እንችላለን። they were not slaves but they give labor service to their landlords and could not leave their landlord land። ምንድነው ስሌቮች አልነበሩ፣ ሙሉ ለሙሉ ባሪያ አልነበሩ። ነገር ግን ለመሬት ባለአባቶቹ ወይም ለመሬት ባለቤቱ ጉልበታቸውን እንዳገልግሎት ይሰጣሉ፣ በጉልበታቸው ይሰራሉ። በዛ ላይ ደግሞ ያንን መሬት ለቀው መሄድ አይችሉም ነበር። this is very similar to serf lord relationships of middle age። ይህ በቃ በሰርፍ ሎርድ ልክ በሚድል ኤጅ ጊዜ እንዳለው ሰርፍ ሎርድ ሪሌሽንሺፕ ጋር ተመሳሳይ ነው። by contrast in much of Central and Eastern Europe serfdom started later than in the Western Europe but it became more common and harsher and lasted longer። እንግዲህ በዚህ ሌላ በኩል ደግሞ ስናወዳደር በሴንትራል እና በኢስተርን በመካከለኛውና በምስራቃዊ ዩሮፕ ላይ ደግሞ ሰርፍደም ተጀምሮ ነበር። ሰርፍደም እንግዲህ ከዛ ደግሞ ዌስተርን ዩሮፕ ውስጥ ቀጥሎ ነበር። ነገር ግን ዩሮፕ ውስጥ ከቀጠለ በኋላ በጣም ሃርሸር በጣም ሞር ኮመን የተለመደና በጣም መጥፎ የሆነ መጥቶ ነው ያቆመው ማለት ነው። in Russia serfdom existed until 1861 when it was abolished እንግዲህ ራሽያ እስከ 1861 ድረስ ራሽያ ውስጥ ሰርፍደም ቀጥሎ ነበረ። ያው በ1861 ነው አቦሊሽ የተደረገው የጠፋው ማለት ነው። under the medieval ruler feudal economy lords had a minor or several manors እንግዲህ በሜዲቫል ሩላር ፊውዳል ኢኮኖሚ ጊዜ ሎርዶች ወይም ባለቤቶች ወይም ከበርቴዎቹ ምን ነበራቸው? ማኖር ነበራቸው ወይም ሴቨራል ማኖር አላቸው። ማኖር ምንድነው ስንል the manor or lord's estate was the center of medieval European economy። እንግዲህ ማኖር የምንለው በዛን ጊዜ የሎርዶቹ ምንድነው ሴንትራል ሜዲቫል ዩሮፕ ኢኮኖሚ ሴንተር ነበረ። ማኖር ሚንስ እዚህ ላይ መጻፋችሁ ላይ ሮን አልተቀሰም ይሆናል እንጂ ከዚህ በፊት ማኖር የሚለው በድሮ መጻፍታችሁ ላይ ተመለከቱት። ማኖር ላንድ ስቴት እንትን ነው፣ ሰፊ መሬት ነው፣ የሚታረስ ሰፊ መሬት ማለት ነው።
It was self-sufficient in the a manor was self-sufficient in that a manor produced almost everything needed by its people. በቃ እዛ አካባቢ ላይ እንግዲህ በእያንዳንዱ በህዝብ ሰው የሚፈልገው ነገር በሙሉ እዚህ ማኖር ላይ ፕሮዲውስድ ወይም ማምረት ይቻላል። Manors covered most of Europe during the Middle Age. እንግዲህ እነዚህ መሬቶች ብዙን በሚድል ኤጅ ጊዜ የነበሩ አውሮፓ ውስጥ የሚገኙ መሬቶች ማኖር ነበሩና peasants lived and worked on the manor. እንግዲህ peasants እዛ መሬት ላይ ነው የሚኖሩትም የሚሰሩትም። most of them were serfs. እንግዲህ ብዙዎቹ እንደ ሰርፍ ነው የሚያገለግሉት። ሰርፍ ምንድነው ስንል the serf belonged to the lords and they could not leave the manor without his permission. እንግዲህ ሰርፍ የምንለው በሎርዱ በመሬት ከበርቴው ስር የሚካተት ሰው ነው እና ያንን ማኖር ያለ ሰውየው ወይም ያለ ከበርቴው ፍቃድ የመሬት ከበርቴው ፍቃድ ለቆ መሄድ አይችልም ማለት ነው። if the manor was guaranteed to a new lord, the serf went along with it. እንግዲህ if the manor granted to a new lord, እንግዲህ ይሄ መሬት ለአዲስ የመሬት ከበርቴ ቢሰጥ the serf went along with it. ሰርፉ ወይም ይህ አገልጋዩ ሰውዬ አብሮ ነው የሚሄደው ማለት ነውና the lord kept part of the manor under his own direct control. እናም ሎርዱ የመሬት ከበርቴ እንደራሱ ነው የሚቆጣጠረው ማለት ነው። this land was called Demesne or Deminis ነው የሚባለው። እንግዲህ ይሄ መሬት የሚባለው ምንድነው የሚባለው the lord kept part of a manor under his own direction or control. እንግዲህ ሎርድ ወይም አንድ የመሬት ባላባት በራሱ የሚቆጣጠረው ከሆነ ያንን ቦታ ወይም ያንን አካባቢ ያ መሬት ምንድነው የሚባለው ዴሚኒስ ነው የሚባለው እና was cultivated for the lord by the unpaid compulsory labor of his servants. እንግዲህ this land was called Demins ነው የሚባለው። እንግዲህ ይሄ መሬት የሚታረሰው በማይከፈል ጉልበት በሰርፎቹ እነዚህ አገልጋዮቹ ሰርፍ የምንላቸው አሉ በእነሱ ሰዎች ነው የሚታረሰው ማለት ነው። ይሄ እንግዲህ አይከፈላቸውም። እንግዲህ እነዚህ የሚያገለግሉ ሰዎች የማይከፈል ጉልበት ነው የሚሰሩት እና peasants also paid feudal dues in the kinds like cheese, eggs, clothes, honey, etc. or in cash to the lord. ከዛም አልፎ ፔዛንቶች አሉ ወይም ገበሬዎች አሉ። እነዚህ ገበሬዎች ደግሞ ለፊውዳሉ ምን ይከፍላሉ? ፊውዳል ዲዩስ ወይም የፊውዳል ግብር ይከፍላሉ። ይህ ግብርን የሚከፍሉት ደግሞ በምንድነው? አንዳንዴ በኢንካይንድ በሆነ በእቃ ነገር ሊከፍሉ ይችላሉ ወይ በሆነ ነገር ለምሳሌ ቺዝ በመስጠት እንቁላል በመስጠት ልብስ ማር በመስጠት ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ በገንዘብም ሊሆን ይችላል ለሎርዱ ወይም ለአሜሪካን ባርደው የሚከፍሉት። besides peasants paid fee when they used the lord's wine press, flour mills and baking oven. ከዛም በላይ ደግሞ ፔዛንቶቹ በየወሩ የሚከፍሉት ክፍያ አለ። እሱ ምንድነው? when they used the lord's wine press ለምሳሌ የሎርዱን ወይም የመሬት ከበርቴውን የዋይን መክፈቻ ከተጠቀሙ ፍላወር ሚልስ እንትን ፍርኖ ዱቄት ከተቀበሉ ቤኪንግ ኦቨን ለመጋገሪያ ኦቨን የሚጠቀሙ ከሆነ ራሱ እንደ ወራዊ ክፍያ ይከፍላሉ። they also repaired his fence, roads and bridges. በዛ ላይ ደግሞ የመሬት ከበርቴውን አጥር ይሰራሉ ያዘጋጃሉ፣ ሮድ መንገድ ይሰራሉ፣ ብሪጅ ድልድይ ሁላ ይሰራሉ። ኤሮልድ also had a legal authority or jurisdiction over his service. እና ሎርዱ እንግዲህ ወይም የመሬት ከበርቴው ሰርፎቹ ላይ የማዘዝ ወይም ትክክለኛውን ሌጋል ወይም ህጋዊ መብት አለው። he or his agent could hear cases of crime and impose money fines as a punishment or hang a serf in case of serious crime like murder. ለምሳሌ his agent ወይም የሱ ኤጀንት ወይም ኤጀንቶች could hear cases of crime and impose money fine punishment of ለምሳሌ ሰርፎቹ ያጠፉት ካለ like or hang a serf in case of serious crime like murder. Hear cases of crime and impose money fine punishment or hang a serf in case of serious crime murder. እንግዲህ ሰርፎቹ ላይ ምንድነው ኢምፖዝ መኒ ለምሳሌ ጥፋት ካጠፉ ገንዘብ እንዲከፍሉ ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። in return for their labors, other payments, peasants were allowed to cultivate some of the land in the manor to support themselves and their families. እንግዲህ ይሄ ጉልበታቸው ለፔዛንቶቹ ወይም ለገበሬዎቹ በሌበራቸው ፋንታ ወይም በዚህ ጉልበታቸው በሰጡበት ፋንታ ምን አይነት ክፍያ ያላቸው? አንደኛ allowed some of the land ከዛ ከማኖሩ ትንሽ መሬት አርሰው ራሳቸውንና ቤተሰቦቻቸውን ሰፖርት እንዲረዱ ይፈቀድላቸዋል። they were also given a protection by their lords for rapines or warfare. በዛ ላይ ደህንነታቸው የሚጠበቀው በላንድ ሎርዶቻቸው ነው ማለት ነው።
ደህንነታቸው የሚጠበቀው በምንድነው በላንድ ሎርዶቻቸው ነው ማለት ነው although they were not free to leave the manor without the permissions of the lord they could not force off the manor they could not be forced off the manor ምንድነው although they are not free to leave the manor without permissions of the lord እንግዲህ ሎርዱ ካልፈቀደላቸው መሬቱን ለቀው መውጣት አይችሉም they could not be forced off the manors እና they could not be forced off the manor ማለት ነው በቃ ካልተፈቀደላቸው ከዛ ቦታ መሄድ አይችሉም እና መባረም አይችሉም the feudal society in the medieval Europe was sharply divided into two classes እንግዲህ feudal society በዛን ጊዜ የአውሮፓ feudal society በሁለት ነበር የሚከፈለው the privileged upper class consists of king nobles higher clergy and knights and the unprivileged lower class composed of great masses of peasants or serfs እንግዲህ በሁለት ይከፈላል ብለናል privileged upper class እና unprivileged lower class የምንላቸው አለ privileged የምንላቸው ወይም የተከበሩ የበላይ አሉ እነዚህ ምንድናቸው ንጉስ የመሬት ከበርቴዎችና higher clergy ወይም ትልልቅ የሃይማኖት አባቶች እንደዚህም knights ናቸው ወይም ሶልጀርስ ወይም ወታደርስ የምንላቸው unprivileged የምንላቸው ደግሞ የማይከበሩ ወይም lower class የምንላቸው ደግሞ እነማን ናቸው mass of peasants or serfs እነዚህ መሬት ላይ የሚያገለግሉ ሰርፎች ወይም ሰርፎችና ገበሬዎች ናቸው hierarchical positions in the feudal society were determined by birth እንግዲህ hierarchical positionናቸው እንግዲህ አቀማመጣቸውን ስንመለከተው የህዝቡን አቀማመጥ ስንመለከተው by birth ነው በውልደታቸው ላይ ነው እንግዲህ hierarchyቸው የሚቀመጠው the top of the hierarchy was the king እንግዲህ የበላይ የሚቀመጠው ንጉስ ነው below the king stood the powerful lords who pledged allegiance and military service in the return for the fifth of the plot of land guaranteed by him ከዛም በኋላ ደግሞ የሚቀመጡት ፓወርፉል ሎርዶች ናቸው የበላይ ፓወርፉል ሎርዶች አሉ እነዚህ አንደኛ pledged allegiance and military service ለንጉሱ ምን የሚሰጡ ናቸው ሚሊታሪ ሰርቪስ የሚሰጡ ናቸው this relationship was military service ማለት እንደ ጦር ኃይል ያገለግሉታል ማለት ነውና this military was called vassalage ይሄ ሪሌሽንሺፓቸው ወይም በዚህ በፓወርፉል ሎርዶችና በንጉስ መካከል ወይም ይሄ መሬት የሚሰጣጡበት ሪሌሽንሺፕ ምን ይባላል vassalage ይባላል because kings were weak local lords nobles assumed the functions of the government within their territory ምንድነው because king were weak በዛን ጊዜ ንጉሶች ደካሞች ነበሩ እና land lords or nobles assumed the functions of government within their territory land ሎርዶቹ ወይም የመሬት ከበርቴዎች ወይም ኖብሎቹ እዛ አካባቢ ያሉበትን ቦታ ቴሪቶሪ ወይም አካባቢ functions of government assumed the functions of government within their territory አስተዳደሩን ስርዓት የሚያስተዳድሩት እዛ አካባቢ ያሉትን ኖብሎች ነበሩ they made laws levied taxes dispensed justice and waged wars አንድ ጦርነት ያውጃሉ justice ወይም ፍትህ እንዲፈጸም ያደርጋሉ levied tax ይሰበስባሉ እንደዚህም ህግ ያወጣሉ ማለት ነው they governed peoples by their personal wisdom or desire and they governed peoples by አንደኛ ወይ በራሳቸው ያስተዳድራሉ governed peoples by their personal በራሳቸው ያስተዳድራሉ ወይም ደግሞ እንደፈለጉ ነው the great lords guaranteed lords to the lesser lords who were their vassals but more numerous than them in exchange for allegiance and military service greater lords ወይም great lords የምንላቸው ወይም የበላይ መሬት ከበርቴዎች ምንድነው ከነሱ በታች ላለ ሎርድ ምን ይሰጣሉ መሬት ይሰጣሉ ምክንያቱም ምን በመሬት በሰጧቸው ፋንታ እነዛ ሰዎች ደግሞ ምን ያደርጋሉ ሚሊታሪ አላይንስ ይሰጣቸዋል ማለት ሚሊታሪ ሰርቪስ ወይም በጦር ኃይል እንደ ጠባቂ ምናምን ሆኖ ያገለግሏቸዋል ማለት ነው process could be repeated several times process could be repeated several times so that the lesser lord could grant their fiefs to other nobles እንግዲህ ይሄ ፕሮሰስ ሊደጋገም ይችላል በተለያዩ ጊዜ ዛት ከዛ ይሄ ለሰር ሎርድ ደግሞ ድጋሚ ለሌላ ከሱ መጀመሪያ የበላዩ ሎርድ አለ አይደለ ዋናው ሎርድ ከሱ በታች ላለ ሎርድ መሬት ሰጠው አይደለ ከሱ ለሰር ሎርድ የምንለው ደግሞ ድጋሚ ለሌላ ሎርድ ለሰር ሎርድ ኩድ ጋራንት ዜር ፊፍት ለሌላ አዘር ኖብል ደግሞ እነዚህ ሁለተኛ የተሰጣቸው ለሶስተኛ መራሱ መስጠት ይችላሉ ማለት ነው እዚህ ላይ እንደምታዩት ነው ሃይራርኪያቸው እዚህ ላይ እንደምትመለከቱት
The lowest and the most numerous groups of nobles consisted the bulks of feudal armies እንግዲህ the lower and the most numerous በጣም ዝቅተኛውና በጣም most numerous በጣም በቁጥሩ ብዙ የሆኑ ግሩፖቹ bulks of feudal armies በጣም ብዙ የፊውዳል አርሚዎችን በውስጡ ይዛል በጣም ብዙ የፊውዳል አርሚዎች ይዛል እና in the early middle age በearly middle age ጊዜ cavalry became increasingly important in war ካቫለሪዎች ወይም እነዚህ የፈረስ ጦረኞች በጣም in war በዚህ በጦርነት ላይ በጣም ኢምፖርታንት ሆኖ ነበር በሚድል ኤጅ ወይም በማከለኛው ጊዜ ማለት ነው እና kings and great lords needs men who were experienced at fighting on horseback wearing armors and carrying a shield lace and sword እንግዲህ ንጉሶችና የመሬት ከበርቶች ምን አይነት ኒድድ ምን አይነት ሰው ይፈልጉ ነበር አንደኛ ይሄ የሆርስ እንትን ላይ ፈረስ ጀርባ ላይ ሆኖ እንግዲህ አርመሮችን እንትኖችን ቀስት ይዘው ከዛ ደግሞ ምንድነው ሺልድ ሚንስ ይሄ ጋሻ ይዘው ከዛ ይሄ እንዲሁም ሻሞላ ይዘው የሚዋጉ በደንብ ኤክስፒሪየንስ ሆኑ ወይም የሰለጠኑ ሰዎችን ይፈልጉ ነበር these men were called knights mound warriors እነዚህ ሰዎች ደግሞ ናይትስ ይባላሉ ወይም ወታደሮች ማለት ናቸው in return to their military service kings and great lords gave land to knights እንግዲህ በእነሱ ፋንታ ደግሞ in return ለሚሰሩት ሚሊተሪ ሰርቪስ ለሚያቀርቡት ሰርቪስ ወይም አገልግሎት ደግሞ ንጉሶቹ ለናይትሶቹ ወይም ለወታደሮቹ ምን ይሰጣቸዋል መሬት ይሰጣቸዋልና the land provided material resource for knights to equip themselves with horse armors and weapons እና ይሄ የሚሰጣቸው መሬት ለንጉሶቹ ለወታደሮቹ የሚያስፈልጋቸው ነገሮች አሉ እነሱ ፈረስ ይሄ ዌፐን መሳሪያ አለው ማለት ነው in later middle age ከዛም in late middle age በmiddle age መጨረሻ አካባቢ ላይ knights adopt a code of conduct or elaborate ruler's code chivalry እንግዲህ በሌት በመጨረሻ ሚድል ኤጅ ላይ ናይትሶቹ adopted a code of conduct ወይም elaborate rule አዲስ የሆነ ኮንዳክት አዲስ የሆነ ነገር አመጡ chivalry የሚባል chivalry required knights to be brave loyal true to their word in warfare they had to fight fairly in warfare they had to fight fairly ምንድነው chivalry የሚባሉት አንደኛ ናይትስ ወታደሮች ናቸው አንደኛ ናይትስ to be brave ናይቶቹ ምን ህግ የወጣው ምንድነው የሚያስፈልገው ናይቶቹ ምን መሆን አለባቸው ነው የሚለው brave ጀግና መሆን አለባቸው loyal ታማኝ መሆን አለባቸው true to their words ለቃላቸው true to their words ለቃላቸው እውነት መሆን true to their words ለቃላቸው እውነተኛ መሆን አለበት in warfare they had to fight fairly እና ጦርነት ላይም ደግሞ ፍትሃዊ በሆነ መንገድ መዋጋት አለባቸው ነው የሚለው warriors also had a great warriors had to treat a captured knights when or even release him if he promised to pay his ransom በዛ ላይ ደግሞ ዋሪየሮች እነዚህ ተዋጊዎቹም ሌላ ወታደር ምርኮኛ ካረጉ ወይም ምርኮ ካረጉና ሌላ ወታደር ሌላ ወታደር በጦርነት ካያዙ እንግዲህ ያዙትን ሰው አንደኛ በስርዓት ትሪት ማድረግ አለባቸው ሳያመነጫጭቁ ወይ ምናምን እናም ደግሞ if it promised to pay his ransom means እንግዲህ ገንዘብ ከፍሎ የሚለቀቅ ከሆነ ወይም ገንዘቡ የሚከፍል ከሆነ እና ገንዘብ ከፍላለሁ ብሎ ቃል ከገባ እንዲለቁት ነበር noble women also played active roles in the medieval period warrior society እንግዲህ noble womenዎች ራሱ ሴቶች ራሱ በዚህ medieval age ጊዜ ትልቅ ሚና ተጫውተዋል the lady of the manor took over the duties of her husband or father when he was away from the manor for a while ለምሳሌ የማኖሩ ባለቤት ወይም ባለቤቷ ወይም ደግሞ አባታ ከሆነ እና ለጦር ከዛ ማኖር ሩቆ መሄድ ከሆነ እዛ ማኖሩን የመቆጣጣር ስራውን የባሏን ዲዩቲ ወይም የአባቷን ዲዩቲ በስርዓት ትፈጽማለች ማለት ነው she supervised vassals managed the household and performed necessary agricultural and medical tasks እንግዲህ ከበዘሎቹ በላይ ሆና አንደኛ ቤቱን ሃውስሆልዱን ማኔጅ ታደርጋለች ቤቱን ወይም ሃውስሆልዱን ማኔጅ ታደርጋለች perform necessary agricultural and medical tasks እነዚህ አስፈላጊ የሆኑ agricultural means
ግብርና ጋር የተገናኘውና ሜዲካል ታክስ ወይም ከጤና ጋር የተገናኘ ታክሶችን ወይም ስራዎችን ትሰራለች ማለት ነው። sometimes she might even have to go war to defend her estates አንዳንዴ እንደውም መሬቷ እንዳይነካ ሁላ ሄዳ እስከ መከላከል ሁላ ወደ ጦርነት ለመከላከል ሁላ ትሄዳለች። A few medieval novels women were actively involved in politics particularly during the high 1000 up to 1350s in the late 1350s up to 1500 middle age 5000 middle age እንደውም በሚድል few middle noble women እንደውም few medieval noble women are actively involved in political even አንዳንድ ሜዲቫል ጊዜ ራሱ እነዚህ ሴቶች ፖለቲካ ውስጥ ሁላ ይሳተፉ ነበር during a high ለምሳሌ during the high ከ1000 እስከ 1350 እና ከ1350 እስከ 1500 ሚድል ኤጅ ድረስ ራሱ እዚህ ፖለቲክስ ውስጥ ወይም ፖለቲካ ውስጥ ሴቶች ይሳተፉ ነበር። women's right to inherit were restricted under the feudal system እንግዲህ በፊውዳል ሲስተም ጊዜ ሴቶች መሬት እንዲወርሱ አይፈቀድም ነበር ወይም ውርስ እንዲወስዱ አይፈቀድም መሬት ብቻ ሳይሆን ውርስ እንዲወርሱ አይፈቀድላቸውም ነበር። land was usually passed to the eldest son in the family ብዙ ጊዜ መሬት የሚተላለፈው እንግዲህ ሚስትና እንግዲህ ባልየው ካረፈ መሬት የሚተላለፈው ለልጇ ለትልቁ ልጅ ነው የሚተላለፈው ማለት ነው። sometimes women did inherit fiefs but a woman frequently received land as a part of her dowry እንግዲህ sometimes አንዳንዴ fiefs የሚባለው መሬት inherit ያደርጋሉ ምን ያደርጋሉ ይወርሳሉ። ነገር ግን ብዙ ጊዜ ሴቶች መሬት የሚወስዱት as a part of their dowry እንደ ጥሎሽ ሲሰጣት ብቻ ነው መውረስ የምትችለው ማለት ነው። The peasants or the serfs who were the largest groups of peoples were at the bottom of the social class እንግዲህ ፔዛንቶችና ሰርፎች ቅድም ስናወራ እንግዲህ ዝቅተኛው የሶሻል ክላስ ወይም እታች ነው የሚገኙት ሃይራርኪው ላይ serfdom and corvée labors was imposed on them serfdom እና corvée labor የሚባል ነገር ራቸው ላይ ፈጸመባቸው ኢምፖስት ይደረገባቸዋል። after fulfilling his obligations the serf had little left for his own family እንግዲህ ኃላፊነቱን ከተወጣ በኋላ እንግዲህ ለቤተሰቦቹ ትንሽ ነገር ነው የሚተርፍለት። he lived a hard tedious life and had a little opportunity for recreation and education እንግዲህ በጣም ከባድ የሆነ ላይፍ ነው የሚኖረውና ለትምህርትና ለመዝናናት የሚሆን እንኳን በጣም ጥቂት የሆነ እድል ሊኖረው የሚችለው። vassalage was hereditary during the middle age during a village the serfs were divested of social mobility. The peasants or serfs depended on the lords for the protection from enemies, for justice and for a little government that there was. For what little government there was. ፔዛንቶችና ሰርፎች እንግዲህ ሎርዱ ላይ ወይ መሬት ባላባቱ ላይ ጥገኛ ናቸው። አንደኛ ምንድነው ከጠላት እንዲጠብቃቸው፣ ሁለተኛ ለፍትህና for what little government that there was ለነበረው መንግስት ማለት ነው። during the middle age እንግዲህ በሚድል ኤጅ ጊዜ the influence of the church was strong and most parts of our Europe was referred to a Christendom እንግዲህ በሚድል ኤጅ ጊዜ the influence of church እንግዲህ የቸርች ተጽዕኖ መፍጠር በጣም ትልቅ ነበርና አውሮፓ ራሱ አንዳንድ አውሮፓ was referred to a Christendom ነበር የምትባለውና the church provided government service the church provided government service እንግዲህ ቸርቿ ወይ ቤተክርስቲያኒቷ ገቨርንመንት ሰርቪስ ወይም የመንግስት እንደ መንግስት ሆና አንዳንዴ ታገለግላለች። during 11th century በ11ኛው ሴንቸሪ it became stronger and more independent and fully interfered in state affairs እንግዲህ በ11ኛው ሴንቸሪ በጣም ጠንካራ ሆና ነበር የበለጠ እና more independent እና ነጻ ወጣ ነበር ብቻው ማለት ነውና ብዙውን የስቴት አፌርስ ወይም ሀገሪቱ ጉዳዮች ትገባ ነበር። for instance ለምሳሌ 1959 the college of cardinals were created and its job was to elect a successor to the pope who would be the choice of the church አንደኛ በ1059 ለምሳሌ ኮሌጅ ኦፍ ካርዲናል ነበረ ክሬት ተደርጎ ነበር ለምሳሌ ክሬትድ ተፈጥሮ ነበር its job was ስራው ምን ነበር to elect a successor to the pope who would be a choice of the church not the kings or the mob king or mob እንግዲህ it was ስራው ምን ነበር ለፖፑ ሰክሰሰር መምረጥ ወይም ከብልክ ፖፑ እንደሄደ የፖፑ ወራሽ የሚሆነውን አዲስ ሰው መምረጥ ነው choice of ይሄ እንግዲህ የንጉሱ ወይም የህዝቡ ምርጫ ነበር። Pope Innocent the third claimed that his authority was above any other rulers and that the word of the church was final እንግዲህ በዛን ጊዜ
ፖፕ ወይም ጳጳስ ኢኖሰንት ሶስተኛው አውቶሪቲው እንግዲህ በጣም የበላይ ነበር ከማንም መሪ በላይ የበላይ ነበርና የቤተ ክርስቲያኒቷም ቃል በቃ ለመጨረሻ ጊዜ የቤተ ክርስቲያኒቱ ቃል የበላይ የሚወሰደው ማለት ነው ዘስ ሮማን ክርስቲያንስ later Catholic Church was also the large landholder in the Western Europe during the Middle Ages በመጨረሻም እንግዲህ ሮማን ክርስቲያኖች ወይም እቺ ካቶሊክ በመጨረሻም ካቶሊክ ቸርቿ ምን ሆነች የዌስተርን ዩሮፕ ሙሉ ለሙሉ እንግዲህ ከፍተኛ መሬት የተቆጣጠረችው ቤተክርስቲያን ሆነች ማለት ነው rulers and many lords gave gifts to the church in return for service performed by clergy እንግዲህ መሪዎች ሩለሮች አስተዳዳሪዎችና በሬት ከበርቴዎች እንግዲህ ቤተክርስቲያን የሃይማኖት አባቶቹ ለሚሰጡት ሰርቪስ ወይም አገልግሎት መሬት ይሰጧቸው ነበር ሩለሮቹ ለሃይማኖት አባቶቹ ማለት ነው most bishops and other high ranking clergymen were noblemen who devoted their life to the church እና ብዙዎቹ ቄሶችና ትልልቅ ደረጃ ላይ ያሉ የሃይማኖት አባቶች were noblemen ናቸው እና who devoted ህይወታቸውን እንግዲህ ለቤተክርስቲያኒቷ ለመስጠት የተዘጋጁ ናቸውና they ruled large fiefs and lived much like other noblemen እንግዲህ ሩል ፊፍዝ ነው ያስተዳድራሉ የሚሰጣቸው መሬት ያስተዳድራሉ በቃ እንደዛ ነው የሚኖሩት the manorial system begins to decline when trade in the town revived እንግዲህ manorial system ይሄ manorial system እየወደቀ መጣ እንዴት ነው እየወደቀ የመጣው ስንል ትሬድ ንግድና ታውኖች ወይም ከተሞች መምጣት ሲጀምሩ ማለት ነው trade and urban business brought back an economy system based on money እንግዲህ trade and urban business brought back an economy system based on money እንግዲህ trade እና urban businesሶች ወይም እዚህ ከተማ አካባቢ ያሉ ቢዝነሶች ምን አመጡ ኢኮኖሚክ ሲስተሙ በገንዘብ እንዲሆን አደረጉት ማለት ነው manorialism ended first in western europe but it continued as late as 19th century in some parts of central and eastern europe እንግዲህ manorialism ወዲያውኑ ያቆመው የት ነው ዌስተርን ዩሮፕ ነው ነገር ግን እስከ 19ኛው ሴንቸሪ ድረስ ማዕከላዊና ምስራቅ የአውሮፓ ክፍል ድረስ ቀጥሎ ነበር revival of trade and towns እንዴት ነው ንግድና ከተሞች የተነሱ ስንል as the needs for good increased as the demands for good increased እንግዲህ ጉድስ ወይም ለሰዎች ያላቸው ፍላጎት እየጨመረ በመጣ ቁጥር trade began to revive during the 11th century ስለዚህ በ11ኛው ሴንቸሪ ንግድ ጀመረ ማለት ነው towns appeared long main trade routes along main routes እንግዲህ የንግድ መስመር በጀመረ ቁጥር የንግድ መስመር በጀመረ ቁጥር ትሬድ የንግድ መስመር በሄደበት መንገድ ሁሉ እንግዲህ ታውኖች ወይም ከተሞች እየበለጸጉ መጡ ማለት ነው most early towns developed a near fortified castles church monasteries where merchants could stop for protection እንግዲህ ብዙ እና most early towns ብዙዎች early towns የተፈጠሩት የት አካባቢ ነው አንደኛ እንትን ቤተመንግስት ቸርች ቤተክርስቲያንና ገዳማቶች አካባቢ ነው ምክንያቱም እዚህ አካባቢ ላይ መርቸንቶቹ ወይም ነጋዴዎቹ መጠበቅ ይችላሉ ማለት ነው the locations of the natural resource was another factor for the growth of town ሌላኛው ደግሞ ይሄ natural resource ወይም የተፈጥሮ ሀብት ሌላኛው for the growth of a town ለታውን እድገት ወይም ለታውን እድገት ወይም ለከተሞች እድገት ሌላኛው ፋክተር ነው እንዲያድግበት የረዳው ነገር ነው many people moved to towns in search for jobs እንግዲህ ብዙ ሰዎች moved to towns ብዙ ሰዎች እንግዲህ ወደ ከተማ ስራ ለማግኘት መሰደድ ጀመሩ እና peasants left the manors to seek a new life እንግዲህ ፔዛንቶች ወይም ገበሬዎችም አዲስ ህይወት ለማግኘት ፍለጋ ከዛ ማኖር ወይም ከዛ መሬት እየሸሹ ወደ ከተማ መምጣት ጀመሩ ማለት ነው as the city grow in size እንግዲህ ሲቲ በሳይዝ እያደገች በመጣች ቁጥር so did a variety of occupations carry out by their inhabitants እንግዲህ በጣም ብዙ ስራዎች መጡ ማለት ነው weavers እነዚህ መሬት ሸማኔዎች shoemakers ጫማ ሰሪዎች bakers ዳቦ ጋጋሪዎች butchers ስጋ ቆራጮች carpenters እንጨት ሰሪዎች tailors ልብስ ሰፊዎች እንዲሁም other craftsmen flocked to trading እንግዲህ ሌሎች ብዙ craftsmen የእጅ ጥበብ የሚሰሩት ወደ trading ወደዚህ ወደ ንግዱ ፊሺንጉ ወደ አሳርባታውና ዌልን ታውንስ እነዚህ ከጨርቃጨርቅ የሚገኙ ታውኖች መግባት ጀመሩ ማለት ነው This craftsmen produced goods for merchants to sell to the town peoples
እንግዲህ this merchant እንግዲህ craftsmen እነዚህ የእጅ ጥበብ የሚሰሩ ሰዎች እንግዲህ ፕሮዲዩስድ ጉድስ እነዚህ እቃዎችን ያመርታሉ ነገሮችን ያመርቱና ለማን ነው የሚያመርቱት ለመርቸንቶቹ ወይም ለነጋዴዎቹ ነው መርቸንቶቹ ደግሞ ለከተማው ላለው ህዝብ ይሸጣሉ ማለት ነው ለነጋዴዎቹ ይሸጣሉ ማለት ነው እና some peasants farmed the land outside to the towns and supplied the towns peoples with food እና እንግዲህ አንዳንድ ገበሬዎች ደግሞ እዛው ከከተማው ውጭ ሆኖ መሬት እያረሱ እንግዲህ ለህዝቡ ለከተማው ህዝብ ምግብ ያቀርባሉ medieval towns which are roses mainly because of the growth of trades encourage craftsmanship and training activities እንግዲህ medieval towns እንግዲህ medieval ታውኖች በዛ ጊዜ የነበሩ medieval ታውኖች ምን ነበሩ mainly የተነሱበት ምክንያት አንደኛ ትሬድ በመምጣቱ ነው እና ደግሞ ምን እንዲያበረታቱ ነበር ምን እንዲኖር craftsmanship ወይም ሄድ ጥበብ ስራዎች ወይም እነዚህ በቃ ብዙ እነዚህ ቡቸሪስት ቤከርስ እንደምንላቸው አይነት ስራዎች እንዲሰሩ እና ትሬድ አክቲቪቲ ወይም የንግድ እንቅስቃሴን ይደግፉ ነበር by 1000 AD እንግዲህ በ1000 AD merchants traders and artisans formed a new social class called middle class ranked between nobles and peasants ከዛም መርቸንቶቹ ትሬደሮችና አርቲሻንስ አንድ ላይ በመሆን እነዚህ ነጋዴዎቹ እነዚህ ሩቅ የሚነግዱት ነጋዴዎቹ ትሬደሮችም ሁለተኛም እነዚህ ሌሎቹ ነጋዴዎችና አርቲሲያኖቹ እነዚህ የእጅ ጥበብ ስራ የሚሰሩት አዲስ ሶሻል ክላስ ፈጠሩ ሚድል ክላስ የሚባል ማለት ነው ሚድል ክላስ ደግሞ በመንና በመን መሃል ላይ ነው የሚገኘው በኖብሎችና በእነዚህ ፔዛንቶቹ ወይም በገበሬዎቹ መሃል ማለት ነው the medieval towns and cities the glued systems appeared በሜዲቫል ታውንስ ውስጥና ሲቲዎች ከተማዎችና መንደሮች ውስጥ ግሉድ ሲስተም የሚባል ተፈጠረ ግሉድ ሲስተም ይሄ ግሉድ ሲስተም ምንድነው መርቸንት ግሉድ የምንለው አሶሲዬሽንስ ኦፍ አርቲሻንስ ኤንድ መርቸንቶችና አርቲሻኖች አንድ ላይ በመሆን ነው appeared for መጀመሪያ የተፈጠረው in the time artisans resented the powerful merchants and organized their or craft guilds እንግዲህ በመጀመሪያ ላይ አርቲሻኖቹ resented the powerful merchantዎቹን አሳዝነው ነበር organize their own craft guild ፈጥረው ማለት ነው each guild represented worker in one occupation such as weaver bakers and goldsmiths እንግዲህ እያንዳንዱ ግሉድ ለእያንዳንዱ ሰራተኛ ሪፕሬዘንት የሚያደርገው አለ የሚወክለው ነገር አለ እነሱም ዌቨርሶቹ ለዌቨር እንትኑ ሸማኖቹ ለራሳቸው ቤከርስ ጋጋሮቹ ጎልድስሜዞቹ ወይም እነዚህ ወርቅ አንጣሮቹ የራሳቸው ነው in sometimes there was a fight between the craft guilds and the wealth merchants guilds እንደ ባንዳንድ ቦታዎች እነዚህ በእጅ ጥበብ የሚሰሩትና በነጋዴዎቹ መካከል ጥል ይፈጠር ነበር guilds made rules to protect their economy interests and the quality of their goods regulate working hours and set prices እንግዲህ ግሉድ የሚባሉ ሰዎች ምን ይፈጥራሉ ህግ አላቸው ይሄም ህግ ምንድነው አንደኛ ኢኮኖሚክ ኢንተረስት ለማስጠበቅ ሁለተኛ the quality of their goods የእቃውን ኳሊቲ ለመቆጣጠር ሬጉሌት ወርኪንግ አወር ይሄ የስራ የሚሰሩበትን ሰዓት ይቆጣጠራል ሴት ፕራይስ እንደዚሁም ዋጋ ይተምናል women's engaged in crafts and trades and might inherit the workshops of their husbands or fathers if he died ሴቶች ደግሞ እንግዲህ ይሄንን እጅ ጥበብና ንግድ ይቆጣጠር አንድ engage ይገቡበታል እና even እስከ መውረስም ይደርሳሉ ሱቆቹን ምክንያቱም ወይ ባለቤታቸውና ወይ አባታቸው ህይወታቸው ካለፈ ማለት ነው they dominate some traders and even had their own guilds አንዳንዴ እንደዚሁም አንዳንድ ነጋዴዎች የበላይ ሁላ ሊሆን ይችላሉ ለራሳቸው ግሉድ ሊኖራቸው ይችላል for instance in Paris ለምሳሌ ፓሪስ ውስጥ women's far outnumbered men in profitable silk and wool goods ለምሳሌ ፓሪስ ውስጥ ብንመለከት ሴቶች ወንዶች ከሚያመርቱት የስልክና የውል ማምረት በላይ እነሱ ቁጥራቸው በጣም ሰፊ ነበር ከወንዶቹ በላይ ማለት ነው ቀጣይ ደግሞ የምናየው medieval culture and architecture education ነው architecture and education ነው እዚህኛው ላይ ደግሞ town life encouraged a greater interest in art and learning እንግዲህ የታውን ላይፍ ወይም ይሄ ከተማ ህይወት ምን አመጣ አዲስ የሆነ አርት የስዕሉንና ለርኒንግ ወይም የመማር ማስተማር መማር ሂደቱ የበለጠ greater interest ወይም ፍላጎት እንዲመጣ አደረገ the gathering together of a large number of peoples the rise in trade and travel and the freedom of and security offered by the cities and towns encouraged art and learning እንግዲህ ህዝቡ አንድ ቦታ ላይ በጣም ብዙ ቁጥር ያለው ህዝብ አንድ ቦታ ላይ መሰብሰቡ ንግድና እንቅስቃሴ ወይም ወደ ሌሎች ቦታ መጓጓዝ መጨመሩ እንደዚሁም ከአንድ ቦታ ወደ አንድ ቦታ በሚጓጓዙበት ጊዜ ፍሪደም መኖሩ ይሄ ሴኩሪቲ ወይም ደህንነት መኖሩ መማር ፍላጎት እንዲመጣ አደረገ ማለት ነው the two most important achievements of the period were the building of cathedrals and the growth of universities እንግዲህ
በዛን ጊዜ የነበሩት በጣም ኢምፖርታንት የነበሩ አቺቭመንቶች በጣም በዛን ጊዜ ያሳኳቸው ነገሮች ምንድነው? አንደኛ ካቴድራሎችን መስራትና ግሮዝ ኦፍ ዩኒቨርሲቲስ ነው። የዩኒቨርሲቲዎች እድገት ነው። የዩኒቨርሲቲ ምን ማለት እድገት ነው። እና until 12th century most cathedrals erected in the western Europe followed the church architecture system called Romanesque እንግዲህ እስከ 12ኛው ሴንቸሪ ድረስ ብዙ ጊዜ ካቴድራሎች የሚሰሩት ዌስተርን ዩሮፕ ውስጥ ሮማኒስኩ በሚባል የአርኪቴክቸር ወይም ምንድነው የቤት ህንጻ ጥበብ ስራ ሮማኒስኩ በሚባል አሰራር ነበር የሚሰሩት አርኪቴክቸራቸው ማለት ነውና this architectural style was first applied by the Romans into the early Christian church ነው እንግዲህ ይሄ አግሪካልቸራል ስታይል ለመጀመሪያ ጊዜ የተገነባው በሮማኖች ክርስቲያን ቸርች ላይ ነው ማለት ነው። ሮማኒስኩ ካቴድራል had a massive wall, strong columns and rounded arcs እንግዲህ የሮማኒስኩ አሰራር ምንድነው? ማሲቭ ዋልስ በጣም ትልልቅ ግንቦች አሉት። ስትሮንግ ኮለምንስ በጣም ቋሚ በጣም ጠንካራ የሆኑ ቋሚና ራውንድ አርክስ ከላይ ደግሞ ክብ የሆነ አርክ ነው ያለው ማለት ነውና later a new style of architecture called Gothic developed ነገር ግን ከሮማኒስኩ ቀጥሎ ሌላ ጎቲክ የሚባል አሰራር መጣ ማለት ነው። this new style of architecture had high towers and walls እንግዲህ walls እንግዲህ ይሄ ደግሞ አርኪቴክቸር ምንድነው? በጣም ሃይ ታወር በጣም ረጃጅም የሆነ ወደ ላይ የሚቆም ታወር አለው። ምስሉ ላይ ነው ያለው ቆይ እና ፖይንትድ አርክስ ከላይም በጣም ፖይንቲ የሆኑ በጣም ቀጫጭን ወጡ አርኮች ነው ያሉት ማለት ነው። እንደዛኛው ራውንድ ክብ አይደለም ፖይንቲ ነው። እና learning arcs are called flying buttresses ይባላሉ። እነዚህ layering arc ደግሞ አለ ላይ እንደዚህ ወደ ጎን አግድም የሚተኛ እነሱ ደግሞ flying buttresses እንላቸዋለን rackets እንላቸዋለን ማለት ነው። እዚህ ላይ እንደምታዩት ነው። ሮማኒስኩን አያችሁት? ዋሎቹ በጣም ናቸው። ማሲቭ ዋል ያለው ፕላስ ደግሞ ስትሮንግ ኮለመን ያለው እዚህ ላይ እንደምታዩት ስትሮንግ ኮለመን ነው። ፕላስ ደግሞ ከላዩ ላይ ምንድነው? ራውንድ ነው። ጎቲችን ደግሞ ስትመለከቱት በጣም ፖይንቲ አርክ ነው ያለው። ከላያችሁ በጣም ፖይንቲ ነው። በጣም ወደ ላይ ወጡ ናቸው። ፕላስ ደግሞ ሃይ ታወር አለው። ከፋፍ ያለ ታወር ነው። ሶ the Gothic and the Romanesque cathedral ይሄ ነው ልዩነቱ ማለት ነው። ሶ ሮማኒስኩ ማለት መጀመሪያ ሮማኒስኩ ከዛ ጎቲክ መጣ። artists of many kinds applied their skills to the cathedrals እንግዲህ ብዙ አርቲስቶች እዚህ ካቴድራል ላይ ያላቸውን ስኪል ወይም ጥበብ ተጠቅመዋል። expert wood workers crafted panels or altars and pews እንግዲህ expert wood workers እንግዲህ በእንጨት ስራ በጣም ኤክስፐርት የሆኑ ሰዎች በእንጨት ስራ የሆኑ ሰዎች ምን ሰርተዋል? በእንጨት ስራ የበላይ የሆኑ ሰዎች ወይም አቅም ያላቸው ስኪል ያላቸው ሰዎች የዚህ ለካቴድራሉ አግዳሚ መቀመጫ ፒውስ ሰርተዋል። ፓኔሎችን ማለት ነው። carved panels on altars and pews carved የሆኑ መቀመጫዎች ምናምን ሰርተዋል። sculptures cut stone and statues of saints and martyrs and chiseled out of stone devils and dragons called gargoyles yes እንትኖችም ስክላፕተርስ ወይም እነዚህ የምንድነው ቅርጻ የሚሰሩ ሰዎች ራሱ የተለያዩ ስታቹዎች ቅርጾችን ሰርተዋል። የተለያዩ ሴንቶችን ወይም ቅዱሳኖችን ሰርተዋል። እንደዚሁም ዴቪል ስቶን እና ድራገኖች እነዚህ ብዙ ጊዜ እንደው ሙቪዎች ላይ ፊልሞች ላይ ታችሁ ከሆነ የሆኑ ቤተ መንግስት መግቢያዎች ላይ ምናምን እንደዚህ የሚበሩ ድራገኖች ላይክ ዳይኖሶሮች ወይም ይሄ ሰይጣን ብለው የሚሰሩት ክንፍ ያለው ምናምን ያለው ቅርጻ አለ እሱ አለ። ሶ እነሱ ነገሮች ሰርቷል። ሶ እነዚህ ድራገን ወይም ሰይጣን የሚመስሉ ከድንጋይ የሚሰሩ ነገሮች ጋርጎይልስ ነው የሚባሉት። ሙቪ ላይ እንደውም ፊልሞች ብዙ የውጭ ፊልሞች ላይ ጋርጎይልስ ብለው ሲጠሩ ሰምታችሁ ሊሆን ይችላል። craft means who worked in stained glasses and created real beauty ለምሳሌ craft means ምንላቸው ደግሞ በብርጭቆ የሚሰሩ ነገሮች በጠርሙስ የሚሰሩ በመስታወት የሚሰሩ የሚያማምሩ ነገሮች ይሰሩ ነበር። most cathedrals that stand into these days are 500 or more years old እንግዲህ በዚህ ጊዜ ቆዩ ካቴድራሎች እንግዲህ 500 አመታቸውና ከዛ በላይ ነው። the Christian churches played an important part in shaping the medieval period European formal education እንግዲህ የክርስቲያን ቸርቾች ወይም ክርስቲያን ቤተክርስቲያናቶቹ
ሜዲቫል ፔሪድ ጊዜ የነበረውን ፎርማል የሆነ ትምህርት እንግዲህ ሼፕ ያደረጉት እነሱ ናቸውና it was mostly controlled by religious authorities እንግዲህ ብዙ የሚቆጣጠሩት እንግዲህ የሃይማኖቱ ላይ ያሉ ባለስልጣናቶች ናቸው እና in the monastery and cathedral school students studied such subjects as church music, theology and Latin of the language of the western country እንግዲህ ሞናስተሪዎች ውስጥ ወይም እነዚህ ገዳማቶች ውስጥ ወይም የካቴድራል ትምህርት ቤቶች ውስጥ ተማሪዎች ምን ይማራሉ አንደኛ ቸርች ሚውዚክ ቴዎሎጂ እንደዚሁም ላቲንኛ ብዙ ነው የዌስተርን ቸርች የነበረ ቋንቋ ነው they were also taught subjects similar to those taught in ancient Greek and Rome collectively known as the seven liberal arts እንግዲህ ሌላኛው ደግሞ ምን ይማሩ ነበር በአንሸንት ግሪክ ወይም በጥንታዊ ግሪክና ሮማን ጊዜ የነበሩ ተመሳሳይ የሆኑ ሳብጀክቶች ተሰብስበው seven liberal arts ተብለው ይማሩ ነበር እነሱም በውስጡ ምን ይዛል grammar rhetoric logic arithmetic geometry astronomy and harmonics የሚባሉ እነዚህ ይወስዱ ነበር ሰባት ማለት ነው most European the seven liberal arts ናቸው እነዚህና most European languages except Greek and most Slav languages adopted the Latin alphabet Latin continued to be the language of many parts of Europe እንግዲህ ብዙዎቹ ዩሮፒያኖች except ግሪክ እና ከሞስት ስላቭ ላንጉጆች ውጪ የላቲን አልፋቤት መጠቀም ጀመሩ ማለት ነውና ላቲን continued to be the language of many parts of Europe እንግዲህ ላቲን የብዙ የአውሮፓ ሀገራቶች ቋንቋ ሆነ ማለት ነውና modern language like Latin Spanish not Latin Italian Spanish Portuguese French Romanian developed from Latin እንግዲህ ብዙ አሁን ላይ የሚነገሩ ሞደርን ላንጉጆች አሁን ላይ የሚነገሩ ዘመናዊ ቋንቋዎች ለምሳሌ ጣሊያንኛ ማለት ኢጣሊ ስፓኒሽ ፖርቹጊዝ ፍሬንች እና ሮማኒያ ዴቨሎፕ ያደረጉት እንግዲህ ከላቲን በመነሳ ነውና many words of Latin origins are also found in the English language የእንግሊዘኛ ቋንቋ ውስጥ ራሱ ብዙ የላቲን ቃላቶችን እናገኛለን the first modern university developed in Europe in 1100s እንግዲህ የመጀመሪያው ዩኒቨርሲቲ አውሮፓ ውስጥ ዴቨሎፕ ያደረገው በ1100 ነው እና European universities were first developed not as an institution with collections of building instead they began as a collections of scholars organized into corporations groups or associations with a certain privilege and responsibility እንግዲህ ለመጀመሪያ ጊዜ ትምህርት ቤቶች ዩሮፒያን ዩኒቨርሲቲዎች እንደ ኢንስቲትዩሽን not as an institution develop ያደርጉት ወይም የተፈጠሩት እንደ ኢንስቲትዩሽን አልነበረም with the collections of building ወይም በእንደዚህ ፎቆች ምናምን ሆኖ አይደለም ኢንስቴድ በምን አይነት ነበር they began collection ስኮላሮች አንድ ላይ ኦርጋናይዝድ በማድረግ ነው የፈጠሯቸው ማለት ነው with a certain privilege and responsibility ማለት ነው the University of Paris which became the largest and the most famous university in Europe during the 7th century served as a model for the major of northern European universities እንግዲህ ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ፓሪስ የፓሪስ ዩኒቨርሲቲ ብንመለከተው ትልቁ the largest ትልቁና most famous በጣም ፌመስ የነበረው በ3ኛው ሴንቸሪ ጊዜ ፌመስ የነበረ የአውሮፓ ውስጥ የሚገኝ ዩኒቨርሲቲ ነበር እና ከዛም በኋላ ደግሞ ለኖርዘርን ዩሮፒያን ዩኒቨርሲቲዎች ደግሞ ልክ እንደ ሞዴል እንደ ምሳሌ ነበር ማለት ነው medieval universities used Latin as a teaching language and most universities in the North Europa or Europe developed from teachers schools as cathedral schools እንግዲህ እና ሜዲቫል ዩኒቨርሲቲዎችን በዚህ ጊዜ የሚጠቀሙበት የማስተማሪያ ቋንቋ ላቲን ነው እና ብዙዎቹ most of the universities in Europe ውስጥ የሚገኙ ብዙዎቹ ዩኒቨርሲቲዎች developed from teachers class at cathedral school ያለው ላይ ነው የወሰዱት እና the teachers schools charged a fee to train students and to grant degrees እንግዲህ የቲቸሮቹም የቲቸር ግሩፖቹ ወይም ግሉዶቹ ምንላቸው እንግዲህ በየወሩ ፊ ክፍያ ያላቸው ተማሪዎችን ባስተማሩና ለተማሪዎቹ ዲግሪ በሰጡ ቁጥር ማለት ነው